Nu le pa, u le nao, pi le pu hung jouse nachung uva kakipa thu kahin seijin ahi. Ajeh chu tulai tohkhoh lai hin nangho naboi diu hin hinla, naphat manlu tah un hin lahdoh uva, keima kina, keini kina nung lhat jeh jal uvin mintheng, Pathen jal in mintheng kathang uva ahi. Tuni phat na hi kasei nom chu hi ahile, amasapen a tuni nikho eimupeh nom a le eikineppi a kanu eihinga um ta hih jongle, kapa le ka insung miten hitabang a limlom tah a eihin sem uva, kin hibang a lolhing tah a eibolpeh jeh jal uvin amaho chungin kipa thu kaseijin ahi. Abana kasei nom kit chu ahile, ka houbung mite chunga kasei nom in, ajeh chu keima hi toh le tham jeh jal in jong khosung in jong um thei kahipon, ka um thei jipon, mi banga jong kimangcha thei in jong ka um thei pon. Chuteng ka KCK kiloikhompi ho jong, amaho dei bangin jong kalha thei pon mi lah in. Hiche ho jouse nanghon thasetna neilouva, kei mitmona jouse sel a, hitabanga kin lentah, kin thupi tah nei gonpeh u hi naboncha chung helouvin kipa thu kahin sei in ahi. Tengle, ajona a vel vel a kisei jongle kipa thu bou kasei ding ahin. Nei gimpeh nau hi, keiman thu gulan kathuh jou lou ding ahin. Kipa thu tailou sei ding kahepoi, chujeh in ka houbung mite ahin, KCK kaloi ho ahin, tengle kina u le nao ho, kimangcha ho jouse chungin kakipa in ahi. Atengle ajona a, I thank you all for attending our wedding, because you have taken out your precious time to attend this wedding, and although it's very humid and hot, I hope you are enjoying it. And then lastly, all I want to say is that it's not because of the good things that I've done or because of the good things that my partner has done. It's all because of the glory of God.